I tēnei te wiki tuarua o te noho rāhui, kua tahuri kē ētahi hapori Māori ki te whakatū kaupapa kore utu ki te ipurangi hei ako i ngā mea pēnei i te reo, ngā toi, ā, tae atu ki te tunu kai. Ko te ito o ēnei kaupapa he hono i tētahi ki tētahi. Anei te pūrongo a Te Ōkiwa McLean. He tautōhito ki te whakaako i te reo ki rō akomanga. Ka pai. Engari anō ki runga ipurangi. Ko te tuatahi tērā o o aku whakaakoranga mā te ipurangi, ā, pukamata nei. Ā, hoi anō he akoranga kei roto. Ko rāua anahe tētahi wāhanga o te kaupapa whānui He Kura mō Ngā Mokopuna. He tuari i ō rāua mōhiotanga ki te ao Māori mō te kore utu. Mātua rā, he whakaako i te reo. Ko te rumaki tonu i ā tātou tamariki ki te reo, ā, me ētahi tikanga ka whakaatuhia ā tōna wā. Ko te whakapārekareka i ngā kāinga, ā, ko tō tātou reo te waka hei kawe i ērā. Hei tā Papa i te ao e pakanga nei ki te urutā huaketo, me koke tonu te pakanga mō te reo. Kāore tēnei pakanga e mutu, ā, kia, kia ora rā anō tēnei reo o tātou. Ā, ko ētahi e kī ana e kore pea e ora, pērā i tōna ora i te wā i ō tātou tūpuna. Nā tēnei māmā reo Māori te kaupapa i whakatū, he whakapono nōna mā te hapori te tamaiti e whakatipu, me te aha ia rā e whanake ana te kaupapa. Mā te mahi ngātahi, ā, ahakoa kei tawhiti e noho ana i tēnei wā, ā, ka whai hua tonu ā tātou tamariki. He pukenga mātauranga te nuinga o te kāhui whakaako, Tae rawa ki tētahi Ōpango kua whai wāhi ki te tauā reo Māori. Ka mutu i tēnei wā papatoi ake he ora te whakapiri. Makere ana. Ahakoa pēhea. Te Okiwa McLean, Te Karere.